tuni i Lai Siangtho bul tung ding hong sim pah ning ei. Mate a lian 2 a neu, Mate lian 2 a neu 1 panin 3. Mate lian 2 a neu 1 panin 3. Judah gam Herod kumpipa a man laitakin Bethlehem khua-ah Jesu a suah khit ciangin mipilte in nisuahna gam lam panin Jerusalem khuapi-ah tung uh a, tu laitaka suak Judah kumpipa koi laitakah om hiam? Nisuahna gam lam pan ama aksi ka mu zo uh hi. A bia dingin ah ka hong pai uh hi, ci-in a dong uh hi. Herod kumpipa in tua thu a zak ciangin Jerusalem khuami khempeuh tawh a lunghimawh uh hi. Pasian siampi le laithei upa teng khawm a, Khrist in koi lai-ah suak ding ahi hiam, ci-in a dong hi. I Lai Siangtho simna tungtawn in tan ciat a in Topa thupha pia hen. Tuni-in ah Lai Siangtho simna tung panin ah i thulu dingin ah nunga Zolen tangah article a kong aksa tuni-in ah a thakin ah ka kammal ah hong gen hong pulak nuam ing in ah, mipilte in Jesu mah zong cih maw, tua ngiat ngaihsun leng uh cing, mipilte in Jesu mah zong. Lai Siangtho sungah hih mipil Jesu a zongte zong mah tawh a kibang, mipilte in, maw, hih a mipil Jesu a zong, Jesu suah laitaka Jesu a zong mipilte tawh a kibang, mipilte in, mipil peuhmah in Jesu mah zong hi, ci a gen nuam hi ve. Tua ahih manin Jesu i zon leh a pil laka kihel hi ve maw. Mipilte in Jesu mah zong hi a tu. Lungdam bawl. Hun pen tuna kal nihna beina hi ta in ah, kal thumna beina hi ta in ah, kal nih bek cian lai maw. Lungdam bawl la khawng in hun nei in, lungdam bawl thugen khawng hun nei se ahi ve. December hong bei leh lungdam bawl la i sak teh hong zang nop nawn khol lo khat. January kha sung khawng a Jesu suah thu khawng gen san teh hong zang nop lo khat bang, bang khat hi in ah. Tua hi tak ciang nawh gen mahmah ding ve maw. Jesu suahna a pahtawi nuam, a phat nuam, a sa nuam nuam le zong nipi nih bek nei lai hi maw. Na sak keu le, na sak meng le ka la sa man lo thei mah teh. Tua hi in ah Jesu suahna thu pen a genhuai mahmah, a phathuai, a pahtawihuai mahmah hi napi in a hun tom peuhmah hi ve mah teh. Tua ahih manin ah nitak ciang zong inn kikhopna ah hih Christmas thu mah zom lai ding cih ka lungsim sungah om in ah, tua hi tak ciangin ah tu December kha sung pen Topa Jesu suahna thu tu kum in ah nakpi takin ka lungsim sungah no bang na ci ding uh hiam thei kha, kei le kei in ah khansa mahmah ka hi Topa hong suahna maw. Nak uang gen mahmah ding, nak thupi gen mahmah ding. December kha sungah zong mikim in tha i ngah theih nading, thathak i lak theih nading pen hanciam mahmah ding ei lampang pan cih pen ka lungsim sungah hong suak mahmah ahih manin ah kei tumtakin ah na na kisim gen mahmah ing cih zong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah tu-in ah zong mipilte in Jesu mah zong cih thu a gen nuam hi hang. Lungdam bawl a tun simin ah mipilte cih, tuucingte cih, Joseph le Mary naupang Jesu bawng ankuang cih pen zamun mahmah in zong a bang ci i lungsim bang hong phawng zo nawn tuan lo phial mawk ahi ve. I zaksa sa vive, i theihsa sa vive. Tua teng mah kisut kik kik, kigen kik kik in i neu nungsang Christmas i bawl, a kibawl a kipan maw, i zakzak hi in ah i lungsim bang hong thaksuak zo lo phial mawk hi. Tua manin bang bang ahi zongin ah ute naute tu kumin i lungsim pen thakin hong ngiat ding, kiging ngiat ding, kisakhol ngiat ding. Lungdam bawl kha sungah Jesu a thaka i muh nading maw. A piangthak khinsa Jesu i lungtang sungah a sang khinsa ten zong a thak mah i muh beh lai nading mate. A thupina i muh beh lai nading, a thak mah a i san beh lai nadingin ah kigingkhol ngiat ding hi hang. Tua manin ah tuni-in ah hih mipilte in ah Jesu a zonna uh nakpi takin ah i thalak theih ding, i sin ding thu hoih tampi tak om a, tuate a panin ah ensukin tua tungtawn tha kipen nuam hi hang. Nambat khatna, mipilte in aksi zui-in Jesu zong hi. Mipilte in ah Jesu zong ahih leh bang lamtawn, bang zui-in zong hiam cih i et tak ciangin ah, i theihtheihsa mah bangin aksipi lamhilhna zui-in ah Jesu zong uh hi mipilte in maw. Ama aksi nisuahna gam lam pan ka mu zo uh hi. Mipilte i pulakna kammal hi. Aksipi zui-in ah Jesu hong zong, Jesu hong zong uh hi mipilte in ah. Hi napi-in i theihsa mah bangin Jerusalem khua hong tun takteh aksi amau ngaihsut tawm hong zangin, Herod kumpipa inn sung a va dawh khak mawk ciangin bang thu hong piang hiam cih leh buaina hong piang pah hi. Hih Lai Siangtho panin ah, hih mipilte i kuanzia panin ah bang mu thei i hiam cih leh, Jesu i muhna tak i muh theih nadingin ah bang zui-in zong ding hiam cih leh, Lai Siangtho bek zui-in ah Jesu kimu thei hi. Ei upmawh thu tawh Jesu i zon leh buaina om ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho hi. Aksi a kici pen Lai Siangtho siamte in zong Lai Siangtho a genna, Lai Siangtho limlahna mah in ah na gen uh a, tua ahih manin ah Jesu hong lak taktak, Jesu phual, Jesu kiang hong tunpih ding, Jesu hong lak ding pen Lai Siangtho bekbek hi. Tuhun ciang Jesu zong tampi takte in Lai Siangtho tawh kizong loin ngaihsut tawmna, mihing ngaihsut tawmna tuamtuam tawh kizong thei ahih manin ah, Jesu muh ding zong haksa sa uh in ah zong mukhial thei hi. Tua manin ah Lai Siangtho mah tawnin ah Jesu i zon leh Jesu a manin mu ding hi hang. Lai Siangtho hong lak Jesu mu ding hi hang, ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Nihna ah tua aksi i cih in bang hiam cih leh buaina om ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho hi. Aksi a kici pen Lai Siangtho siamte in zong Lai Siangtho a genna, Lai Siangtho limlahna mah in ah na gen uh a, tua ahih manin ah Jesu hong lak taktak, Jesu phual, Jesu kiang hong tunpih ding, Jesu hong lak ding pen Lai Siangtho bekbek hi. Tuhun ciang Jesu zong tampi takte in Lai Siangtho tawh kizong loin ngaihsut tawmna, mihing ngaihsut tawmna tuamtuam tawh kizong thei ahih manin ah, Jesu muh ding zong haksa sa uh in ah zong mukhial thei hi. Tua manin ah Lai Siangtho mah tawnin ah Jesu i zon leh Jesu a manin mu ding hi hang. Lai Siangtho hong lak Jesu mu ding hi hang, ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Nihna ah tua aksi i cih in bang hiam cih leh, bang lim hong lak hiam cih leh, thu um mite dinmun, thu um mite lim hong lak hi. Philippi a lian 2 a neu 15, Philippi a lian 2 a neu 15 i et tak ciangin ah, Paul in Philippi mite kiangah bang ci-in gen hiam cih leh, Philippi a lian 2 a neu 15 ah i et tak ciangin ah, nuntakna tawh kipawl thu hilhin vantunga aksite bangin tua mipawlte lakah na tang ding uh hi. Thu um mite kiangah nuntakna tawh kipawl thu hilhin, lungdamna thu hilhin, tua mipawlte lakah, tua thu um lo mite lakah vantung aksi bang na tang ding uh hi. Aksipi in mipilte lamlakin Jesu kiang a tunpih mah bangin, Jesu a mu khinsa thu um mite in zong eite in thu um lote tan leuleu in ah Jesu kiang a tunpih dingte hi hang ci zong tun kiphawksak nuam hi hang. Jesu i muh khitte midang bang zia maw khat Jesu kiang tunpih ding aksi dinmun ah a omte hi hang. I tan kei leh mite in ah ei zui in ah Jesu mu zo lo ding hi. Tang un. Midangte, mangthang mite Jesu kiang i tutpih ding pen tavuan lianpi, mawhpuak lianpi nei hi hang. Tang a midangte Jesu kiang i tutpih ding nakpi takin thupi hi, ci zong tuni-in ah kigen nuam hi hang. A nihna ah mipilte in Jesu bangci hahzon mahmah hi cih gen pha nuam hi hang. Jesu mipilte zonte bangci zong nilnel lo, zong hilhial lo, hahzon mahmah, hahkat takin zong hi cih thu tuni zingsangin i thupi gen nuam hi. Jesu i zon dan pen kibang lo, ute naute. Na khat peuhpeuh i zon dan zong kibang lo, na khat peuhpeuh i lungthut dan zong kibang lo. A kin tantan deuh, a hahkat tantan deuh ki-om in ah, ahi hi ci a hi nilnel zong ki-om hi. Mipilte in Jesu a zon tak ciangin hahkat takin zong hi ci-in ah, thu nihna ah mipilte i Jesu zon zia tungtawnin tha kipia nuam hi hang. Bang hangin bangci bang hahkat takin zong ci thei i hi hiam cih leh, tua mipilte Lai Siangtho siamte na gen tak uh ciangun koi pan hong kipan uh hiam cih leh, nisuahna lam, nisuahna gam lam pan ci-in ah, tai 500 pan tai 1000 kikal gamla ding hi ci, mipilte hong kuansiatna. Topa Jesu a muh uh ciangun mipilte hong kuansiat a kipan bangtan sawt ding hiam cih leh, kha 2 pan kha 3 kikal sawt hamtang ding hi ci. Ni khat ni nih tawh hong pai ziau na hi lo. A kha ah hong pai uh. Ni khat tunna kal khat paina hi lo. Kha 2 kha 3 paina, a gamlapi tai 500 tai 1000 gamlatna pan mipilte hong kuan hi. Hong kuanna ni tampi bei zong gim mahmah ding, khe tawh kipai ngelhngelh ahih manin gim mahmah ding. An guai mah puak kul ding ahih manin sum tampi tak bei ding hi. Mipilte in Jesu bangci hahzon uh hi. A muh dong uh hahzon ahi hi. Jerusalem a tunte tawmkhat amau ngaihsutna zatna tawh hong zongkhial uh ahi hang, aksi en kik ni a ci-in ah, aksi na kilang, hong kilang kik a, tua zui mah in ah Bethlehem lam, Bethlehem lam zuan in ah, hahkat tak man pai a, aksi in Topa Jesu omna mun tunpih lian hi. Ute naute, tuni in mipilte in Jesu a zon uh tak ciangin bangci zon, hahkat mahmah zong, hahkat, hahzon uh hi. Hih hi ute naute, leitungah mi kim in ah i hahzon, i lunggulh mahmah, i sihpih ngam, i hahzon thu tampi tak om hi. A diakdiakin ci leng ei Japan a omte bang i hahzon in bang sum hauhna hi. Mi pawlkhat in a hahzon uh bang pilna, zalenna hi ding hi. I hahzon a tuamtuam, leitung vai, leitung thu, zalenna, sum le pai, hauhna, letna, min le bang, hahzon mahmah tekin tua i zonte pen a taktakin ci ni ci leng si ngam a kizong vive hi. Ahi na, si ngam a kizong vive hi. Ka sihpih le ka sihpih hi zaw hen i cih ciang i lungsim tawngah i sihpih ngam vive hi tua i zonte pen. Ahi hang Lai Siangtho hong genna i et tak ciangin tuate sangin mite in ah hah tampi a i zon ding a phamawh, muh loh a phamawh, neih loh a phamawh bang om hiam cih leh Jesu khat na na hi. Jesu i muh lohin piang lo ding, i neih lohin piang lo ding. Tunin i hahzon taktak ding pen Jesu Khazih hi cih tunin gen nuam hi hang. Leitung nate zong mah, pilna letnate zong mah, min le vangte zong mah, sum le pai in hauhsa lo, hauhna letnate, nopsaknate zong mah hi hang. Zong mu thei ding, zong mu nai lo thei ding. Bangbang hi leh tuate pen ni khat ni tak ciang bangmah lo hong suak kilkel ding. Ahi na, bangmah lo hong suak kilkel ding. Ni khat ni ciang bang hong thupi ding hiam cih, Jesu na mu nai hiam cih bekbek hong thupi ding hi. Maw, Jesu na mu nai hiam cih bekbek hong thupi ding. Leitungah bang thupi pen sa na hiam cih zong kidong ngei lo ding a. Leitungah bang zah nei na hiam, pilna bang tan tung na hiam, bang ya thu tawh om na hiam cih peuhmah hong thupi ngiat lo ding a. Ni khat ni teh tua khempeuh pen ei bang huah ciat ah a bei kilkel lo, a kiman nawn kilkel lo hun hong tung ding a. Ni khat ni tak ciang Jesu muh le muh lo hong thupi bek ding hi. Tua man tunin Jesu i hahzon ding uh. I muh mateng zong ni Jesu hahzon. Dena kong gen mah bangin Jesu a mu khinsa, pianthakna tawh, gupkhiatna tawh Jesu hong pai Topa sang a, a mu khinsate in zong i tel muh lai ding zong lai ding hi hang. A zon tektek ding Jesu tel muh tektek. Jesu i nuntakna ah picingsak tektek ding, liansak, hatsak tektek ding hang a, Jesu hahzon ding hi hang, ci-in ah nakpi takin kigen nuam hi. Mipilte in Jesu a hahzon mahmah laitak un bang om hiam cih leh, Jerusalem, Bethlehem khua pan tai 6 bek a gamlatna Jerusalem ah biakna makai, siampite, laitheite in awlmawh het lo se pian uh. A awlmawh ding, a kin dinga kilawm biakna makai siampite, laitheite kiangah, hei lo kumpipa, Jesu Judah kumpipa ko suak ding zong sin uh a, ci-in a dot tak ciang Lai Siangtho mah phen uh a, Judah gam Bethlehem khua suak ding hi, ci-in kumpipa kiang gen napi un zon sawm lo uh hi. Tua laitheite, siampite, tuate kuate, biakna mite hi, biakna kinte hi, Lai Siangtho thei mite hi. Jesu suah nading mun zong thei napi un, amau zong kigen kiko napi-in kin lo, Jesu zong lo. Tai 1000 bang gamlatna pan mipilte hong pai-in Jesu hong hahzon napi-in, tai 6 bek gamlatna pan biakna makaite, laitheite, siampite, Lai Siangtho siam thukham cu hi zo a kisate in ah Jesu pan zong lo-in ah om ngilnel hi. Ute naute, hih ka ngaihsut tak ciangin tuni dongin ah i ngaihsut teh, i lungsim khatah thu um lo, Khristian ahi lote pen vei mahmah bilbel hi hang. Tua pen a man hi, vei luat ding hi. Ahi hang a kiu khatah lam khat a i et tak ciangin Jesu a na nial khinkhian den, Jesu a na kin lo khinkhian den pen Khristiante hi zaw sawm hi, cih thu. Tunungin a i gen mah bang Japan bang ka ngaihsut tak ciangin Jesu thei lote lawp cih takah lawpin kising, kising he hu, diang phangphang kei uh ahi maw. Ei Khristian teng pen dai khikep in ah, i masuan tawh buai cih taka buai in ah, a hi tho a hi lo thei lo la hi lo zel ahi ve. Mihing ngaihsut leng kikhuan lot mahmah hi. A leh Pasian hong khuan lot ding hiam ngaihsut. I zon ding masa penpen kua? Jesu hi. I hahzon ding kua? Jesu hi. I nasep manlahna hang tawh tungsiah nuaisiah i neihna tawh ei le ei kikhuan lot hiam? Topa in hong khuan lot diam? Ci ngaihsut mai tu. Khristian a kicite hi sawsawp ai ve. Jesu a na zon, zon ding a na kin lo. Jerusalem ah biakna makaite zong lo bek tham lo hong pai toto in, tua Topa Jesu hong khang in, nial toto, nial toto in bang dong tun, singlamteh dong a tunte, tua biakna makai siampite laitheite. Ute naute, tuni in Jesu i hahzon. Jesu mu taktak hiam? A lungkim ding i tum na hiam? A maipha muh ding i tum na hiam? Tua Topa ei tungah lungdam ding i sawm hiam? I hah sawm hiam? I theih loh kalin tua Jesu a kin lo Khristian thu umte i hih khak ding pen na mahmah hi. Ci-in ah tuni-in ah thu nihna Jesu hahzon ni. A thumna ah mipilte in bang ci, mipilte in Jesu bia. Mipilte in Jesu. Mate lian 2 neu 11 i et tak ciangin ah mipilte in Jesu hong mu takpi ta. Hong muh ciangun bang hong ci, muh bek tawh man lo-in ah inn sungah a lut uh leh naupang le a nu Mary a muh ciangin a bia uh hi. Bia. Muh bek tawh man loin bia hi. Biakna van dingin bang teng pia uh hiam cih leh, amau van a suah khit ciangin kham le paknamtui le maira a pia uh hi, ci. Mipilte in Jesu mu hi. Jesu hahzon hi. Hahzon in muh bek tawh man lo, mipilte in Jesu bia lai hi. Jesu biakna pen haina hi loin pilna hi. Jesu zonna pen haina het lo in pilna. Na dang tampi tak nusia Jesu zonna pen pilna hi zaw. Vai tampi tak nusia Jesu zonna pen pilna hi zaw. Vai tampi tak nusia Jesu biakna pen pilna hi zaw gige hi. Pasian lam pan hi, leitung lam pan haina zong khat hi. Mi zong hai zong thei sa khat hi. A hiang Pasian lam pan vai dang khempeuh nusia Jesu na zona na biak pen pilna hi. Ci tunin kingen nuam hi hang. Ute naute, mipilte in Jesu bia hi. Lungsim le pumpi bek tawh bia loin a manpha mahmah van manphate tawh bia hi. Biakna i cih in bang neihsa tawh biakna hi. I lungsim a ut mahmah, i lungsim in biak nop mahmah, i lungsim a phat nop mahmah, a biak nop mahmah ciang bek tawh a man ding hi loin biakna in van manpha kenna hi. Biakna in neihsa kenna hi. Biakna in i nuntakna piakkhiatna hi. Tunin Jesu i bia hiam? Lungdam bawl kha pen nute pate adingin ah khat veivei lungkham kha hong suak thei ve. Bang hang hiam cih leh piakkhiat kha a phadiak a. Lungdam bawl kha kipiakhia ziahziah, thum lote nangawn i piakhia ziahziah. Hih Japan bang na gen uh tak ciang uh a, Christmas ni tak ciang a, ya thum lote pen kipiakhia ziahziah, letsong kipia tawh, an kinekpih tawh, a buai kei hi tuak hi maw. Lungdam bawl i a pianzia tua hi. Bang hang? Pasian in tapa letsong a hong pia. Mipilte in tua Jesu kham le ngun tawh na na bia. Tua teng mah kilai lungdam bawl kha mite in mizawngte tungah letsong a hawm tawh, a u a naute tungah letsong a hawm tawh, missionary-te tungah, sangmang nasemte tungah neihsa van a khak tawh, huhna a khak tawh, Pasian nasepna ding a lungdam bawl kha pen kihawm kipiakhia ziahziah ahi ve. Tua dungzui man bang pai hiam cih leh i gamlam bangah, hih Japan khawng bel tua danin ah hun kikhel khol kei in. I gamlam bangah khal hun, tu hun kikhel sima puanthak kinei zo hi lo. Kum khat a khat vei khawng puanthak kinei zo bek hi na. Tua zong tu hun hun ciangah a kinei bek pan bek hi. Nidangah a kikek mateng, a kisilh theih laite a kisilh hi. I nu i pate na, i tapa pa vombi tawh kek kei ta cih tak ciangah vombi thak hong leisak pan. Tuni mi tawh vak zaw deuh in, khawng in zong pia zaw deuh in, kum sima puanthak khangnote in deih, naupangte in deih, bang hun ciang lungdam bawl kha a kideih ahi. Tua leh lungdam bawl kha nu le pate naupangte puanthak leisak nading, zanvakte piak ding tawh, Christmas an kuang um khop lei sumdawn a piak ding tawh, nu le pa pen lungkham mahmah, bang hang cih leh piakkhiat kha. Ka gen nopna piakkhiat kha. Bang hiam cih leh biakpiakna pen piakna hi. Tuni mipilte in Jesu bia hi. Kham le ngun le paknamtui a manpha theithei tawh bia ngiat. Nang Jesu na bia na hiam? Biak ding na sawm na hiam? Tu December khan Khazih a ding bang piakkhiat sawm na hiam? Khazih min a ding bang kinuikhiat sawm na hiam? Bang hiam na piak ding? A biate mipil hi. Khazih tungah biakpiakna a nuite mipil hi, ci-in a gen nuam hi. Hih mipilte biakpiakna i cih pen biakpiakna cih limlim mawkna het lo. Mi pawlkhatte na a tuamtuam in sat sum i phan in, biakpiaknate khawng, sum i piakte khawng, bang i piakte khawng, khiatna om kei, a kizatna zong thei, a kizatnate zong man nei khol kei, thupi khol kei, ci tawh kithanemsak in ah, tun Khristian pawlkhat in piakkhiatna, biakpiakna pen tua bang thanemna in tuat thei. Sanggam aw, hi het lo. Biakpiakna man nei lo khat om lo. Na piak zahzah a man nei in kizel. Mipilte in kham le paknamtui le myrrh a piakte bangzah takin man na na nei hiam i cih leh, tua zawh a sawt loin Jesu Herod kumpipa naupang that dingin ha a zon kik leuleu ahih manin Pasian in Egypt gamah paisuk un, Herod kumpipa sih dong tua laitakah om un, ci-in ah Jesu Herod kumpipa thahnopna pan suahtak nadingin ah Egypt ah musuksak. Mary le Joseph te mizawng ahih manin ah Egypt a pai nading bangmah sazeh nei lo ding hi. Egypt a buk sungin ah amaute pemta hi lai ahih manin ah a nek a dak ding om lo ding hi. Tua hun sungah kizang khom lian dingin mipilte biak piaknate mah a nek khop a zang khop na na hi. Man nei lua hi mipilte biak piak. Aw, gam lopi pek pan a kham le ngun tawh hong bia mipilte van, mipilte biak piakna vante nak man nei lua. I Topa nuntakna, i Topa buk laitaka, i Topa le misiangthote innkuante i buk laitaka a zat ding uh na na hi in ah, tua mipilte bangzah takin hampha uh hiam? Ute naute, tuni in zong bia in na biakna Pasian a zek nading thei hi. Biakna lui in Topa a zat nading thei hi. Man nei takin ci lo. Tuhun ciang zong mipilte mah in tua biakna piak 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 piak, tua biakna piaknate mah tawh gammial kinawmnawm, dawi gam kilo, kidodo, Khazih gam kikekek hi. Tuate mipilte biak piaknate tungtawn ah kizang. Nang zong na piak leh tuate tungtawn mah in ah Khazih gam kikekek ding hi. Pasian in man nei takin hong zatsak ding hi, ci-in ah tuni-in gen nuam hi hang. Tua manin mipilte in bang ci uh? Pasian bia uh hi, ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. A lina le a tawpna ah mipilte in bang ci? Pasian makaihna mang uh hi. Pasian makaihna mang uh hi. Mate a lian 2 neu 12 i et tak ciangin bang mu hiam cih leh, Mate lian 2 neu 12 ah, tua nung ciangin Herod kumpipa kiangah a pai nawn loh nadingun a mang sung uhah thu kipiakna bangin amaute khua ah ciah dingin lampi dang a tawn uh hi. Mipilte in bang a mang sungah Pasian hilh, vantungmi hilh mangin Herod kumpipa kiang kihel nawn lo, lamdang tawnin a gam a khua lamah ciah uh. Herod kumpipa kiang pai kik mawk leh bangci ding? Lauhuai mahmah ding hi. Amau tungah kigen thu mang kei in, a ut bangmah Herod kumpipa in va pai un, va hahzon un, na muh leh taden hong puh kik un, kei zong bia nuam ing, ci a vaikhak a mipilte ciang. Kumpipa in tua hong vaikhak mawk ahih tak ciangin a kua i pai loh phamawh ding hi ci-in kumpipa thu mang zaw in Pasian lamlahna nial leh, Herod kumpipa kiang kilak kik leh buai mahmah ding hi. Jesu pen Herod kumpipa a na sawm ding hi. Ahi hang mipilte in ah kumpipa thu sangin Pasian lamlahna mang zaw uh ahih manin ah lamdang tawnin ciah in Herod kumpipa gelhsak hi. Ute naute, tuni-in Jesu hahzon ding hi hang i muh mateng. Jesu i thupi penpen na muh nai kei leh nakpi takin kisa in. Hih lungdam bawl kha sungah nakpi takin kisa in, na lungsim hong in, kithawi in, na lungsim khauhsak ken sanggam. Na muh khit leh biak sawm lai in. Kham le mun tawh biak sawm in. Neihsa tawh biak sawm in. December kha sungah Jesu nakpi takin biak piakna biak sawm in. Mipilte paizia hi. Pasian in tua bang nasepna pen pilna a na tua. Tua bek tawh lo in tu-in ah i kalsuan zia ding bang, mipilte bang Pasian thu mangin kalsuan hi. Pasian lamlahna zui-in kalsuan ngiat hi. Mipilte kalsuan zia tua. Ei zong tuni-in a pil i ut leh, a tei i ut leh, Pasian lampang panin mipil i ut leh bang hi ding? Ei deihna zui-in kalsuan lo ding, tawn lo dingin Pasian lamlahna, Lai Siangtho lamlahna zui-in i kalsuan a i nuntak leh mipil hi ding hi. Topa'n lam hong lakkhial ngei lo hi, ute naute. Pasian lamlahna, Lai Siangtho lamlahna i zuih loh a, ci le sa deihna i zuih teh a lauhuai hi zaw ahi. A khial hi zaw hi, buaina hong tam zaw. Na ci le sa deihna sang, nang upmawhna sang, nang lunggulhna sang, nang utna sang, Lai Siangtho kimakaihsak inla, Pasian lamlahna zui inla, nusia ding a cih teng nusia in, phiat ding a cih teng phiat in, khel in, kikhel in a cihte kikhel in, Lai Siangtho bang i kalsuan le Pasian in ama minthanna munah hong tunpih ding hi. Topa min hong thang. Jesu hangin ah, Jesu tungah buaina tung lo ding. Aina, Jesu tungah buaina tung lo. A hun simsim in Lai Siangtho hong gen mah bangin dawimangpa'n thu um mite bek gen lo, a Jesu mahmah a sawm den, a zet den, a langpan den ahi ve. Ei thu um mite in Pasian lamlahna zui to in ah, ei deihna zui in i kalsuan a i nuntak tak ciangin tua dawimangpa tupna pen hong tangtung lianlian, Jesu min hong dai pakpak ahi. Pasian min hong dai pakpak ahi. I pawlpi min hong dai pakpak ahi. Tunin ei deihnate nusia zaw in, Lai Siangtho lamlahna tawh i mailam nawtin i kalsuan le Pasian min hong thang. Pasian min dai nading, Pasian min siat nadingte khempeuh i nuntakna panin kihel. Dawimangpa'n ei tungtawna Khazih a sawmnate, dawimangpa'n ei tungtawna Khazih gam a kisiatsak lohnate tangtung lo hi ci a. Tua hi ute naute, tunin mipilte tungtawnin tha la ni. Ei zong mipil ci a. Hih mipilte nuntak zia le Jesu a muh a zon zia, Jesu a muh khit tak ciang nuntakna a kalsuan zia, a manawh zia, na thupi peuhmah hi. I Khristian nuntak nadingin ah hih in pilna tampi tak hong pia hi ci-in ah tunin teng kihanthawn hi hang. I tan ciat a ding Topa'n thupha pia ta hen.